Remember guys, pag nasa Batangas ka, lumi. Ayan o. Oh. Sama mo na yung langaw. Sama mo yung langaw. Wala namang langaw. Ikaw naman. Son! Bumaba na. Guys oh. Luming Batangas. Usok-usok pa. Ano pa? Pakals na to. Tirahin na natin to. Ito na guys oh. Unang subo sa inyo to. Tingnan nyo. Usok-usok pa. Panalo guys. Eh, dalawang aning ka pa, di ba?